Fatalo fatu ma o folo fatu ila o fasausaunga le ne Afiafi, Samoa le atunu pele, o maia tātou Tapuaiga atu i le atua i le ne Afiafi, tātou wifo matatalo. E pa ia lava lau fio le atua au. O lau fio lava o le atua o le o le malosi umalava. Awa o le whaatufunganga o ao na fua ai me uma. Na e whetalai ane fo'i o na iai lava lea. E le mawhai fo'i o mātou mawhau whau vai. O na malama i le mawalunga o le lautele ma le loloto. O lo finangalo ai mese fo'i o lo wafio anga pa ia. O mātou iai o luma i le nei Afiafi le i fonga lau whanau. O lo atunuu a mese fo'i lau e kālesia. O la mātou tatalo, whaafitai. O no lau tau singa lo mātou wola. Ua mai a fo'i fe au matiute o ngā luenga o le nei aso. Ua mou malia tu fo'i ma ua ngoto atu le lai lona no fuanga. A olo o tu ma ua lunga lava le vi inga o lo suafa. A mese ai o lau tau singa ma lau leo leonga. Mai lava le tai ao ana le ila se ia o mai le nei tau pongi o le Afiafi. E la ngona ai le loto me ma le nganga whaafitai tama. Ma lo pule whaafitai anga le lei. Whaafitai i lo ao malosi. O lo finangalo ina ia saonga le mu. Le fata masuali inga lo watunu le nei aso. O mapuane whaiva lo filima o le nei aso. O mapuane fo'i i tiute mga luenga sa whenga iai. Whamalo pule whawhitai lau tau singa. Whawhitai lo wanga le lei. Malutia ai lo mato ulu fafo ma le ulu fale. A meso le nei aso le whetalo loa i wheau ma tiute. O leo atu ma le toi foi mai. Le foi o mātou mapu mai le paolo o mātou ainga mo mātou fale. E la ngona ai le loto whaafitai. Whaafitai o wā o whaatau nuina nisi o moe mitinga. A mese foi o fuafuanga sa fuafuaina i le nei aso. Whaafitai lo a ao teitai. A wā ua lango whaatasi lo finangalo ma sa mātou tatalo le lava ua e manuia ai whaivalo filima o lau whanau. Whamalo pule whawhitai anga le lei. Whawhitai lo olofa o lo e tuli loa ina i pe lava. Lau whanau e ala i lo olofa ma lo wanga le lei. I lau tau singa le mawai le soi fua whafuoloa na e mātou tamama tina mātutua. Se o lava ina ia mātou whanawiti. Whaafitai i le anga le lei o la ufio. Ma le whaasoa mai o lo wanganga e ala. Ia ua fionga pa ia. Whapea fo i lo wanganga pa ia o lo taitolo ina i mātou. Whaafitai i ngā ruenga o whitai tungai. Ia ta mā matina. Tonu o mātou ainga. A mese foi o tua asina sina. I o lato whaivalo filima o le tui malo fia ma le whaitataro. Whaftai li ngā ruenga le kālesia. I a mese ai o auna whauina. I lea whatawhaitaulanga ma lea whatawhaitaulanga. A mese ai o le tausiaina o le lafu mamoe. Whaftai taitai o malo. Mese foi le palemia, le ama malo le malo, ya mese foi le Faamisino sili, o le kapeneta, ya vapea foi, ya faipule, mai le tu malo, ma le tu malo. Whaafitai le latu ngā luenga. Whapea foi, ya whaurulunga mta ngā luenga EFKS Samoa. Le ngata foi lea au New Zealand nei mātunu e mamao. Whaafitai i lau taita inga tamā.
Le lava ua so ai I mātou, ma ua mātou so whaatasi ai I whaalumanga o louanga le lei ma lo alofa tūnoa. Ala mātou whaafitai, e silia me uma ono Yesu Kiriso lo mātou li whaola. Taulanga tongi ola na I saunia mo I mātou le whanau ang sala. Ia tū mau pe lau fiole vi inga o le whamanu ma le whanetanga. Nei e o le whavau. O mātou māsiasi o luma e o mātou se ma whale tonu. Lo mātou tamai. Ui mangalo I mātou le totu pa I o Yesu Kiriso lo mātou lii. Ma lo mātou whaola. A lo mātou tatalo le nei Afiafi. Anga le lei mai tama. O ai o lo mawhatia e ala le maliu ma le oti. Ia I ai lau wha mai senga. O ai foi o lo po I e ngase mamai o le tino. Ia I lau wha malolonga mo I lato uma mai mātou foi. Wha maloloina I o mātou mai ngase uma I le tino o le mafau fau ma le anganga. Ia la mātou tatalo tama. Sa taimi mātou whalongolongo lo feta lai mai. La unga la ufio mātou whalongolongo mani manino. Ia la mātou tatalo. Na ia mātou whanau tāra si o lupi whalele. Ia iai lau whamanuia tama. Ia lātou whaivalo filima. Manuia foi I lātou o loo whenga iai ma. Tiuta ma whaivale nei pō. Au foi na whaise mātou malolonga. Ia malutia lo mātou wola vai o au angalelei. Ia o le mātou tatalo lea ma leo lenga. E alātou Yesu Kiriso lo mātou li whaola. Ua ole mwala au tuai nei. Amen. Amen.
Whafonga mai le whaitawina fiong pa ia ra tātou tua. Tusi whiwhilia i lene aso tusa ma le tusi whaitawaso. O le whata otom tau pui tolu, alon whai upo lusu tasi o lusu malfitu. O le au whaitawina. Whafonga maia, whaitawina fiong pa ia le tātou tua. Lo watali ie, awane i tea ese nei mea i o luma, i e tauwhi mau le poto ma le mafufau. E whai ia mea maola o lo wanganga, ma mea mātango fie i lo ua. Ona e savali ai lea ma le saonga le mū i lo wala. E le tu ia fo i lo vai. A e ta oto e te le fefe, e te ta oto lava e malie fo i au moe. Aua e te matau i le fefe fafu sei, ma le malaia o e a mio leanga, pe ao mai. Aua o le lii, e whai o ia mou fatua tuanga, na te leo leo fo i lo vai ne i maua. Awane e whawhiti se mea le lei i e ua tatau iai, pe a ua e mwhai o na whaia. Ia whamonia tele mai le tua le whaitawina o na fiong pa ia me tu mau te te ilo na vi inga ne i o le whawavau lava. Amene. O le manatu o tu le nei Afiafi, e tu sae ma le whasinonga le tātou tu se whaitawaso. Moe le lei, sound asleep. Moe le lei. O le moe o se vaenga o le ata mai ma le poto le mata i sau o le atua, na tuina i tutonu o le fuafuaina, ma le whaina o le tangata. O le moe e tāua i le soifua o le tangata. Le alafo i lea o le tāwawaiina i le atua o le malamalama po le ao, ia ma le pōliuli o le pō, i le tala le kenese lo whamautuina ai, le matua mai o io le lei o mene i lua, o le pō e malolo ai, a o le ao e ngā lulue ai, ma whiala ai. Ia e ufu ina tātou loa, wa ese nei aso wa pei wa, tō te leo tangata ua, le momoe le pō, whai atu le taimi e momoe ai, a ua whiala ma whiwhiwa ai solo le pō, ia ao le ao, ia ona momoe ai lea. A lea lawa manino le tā ua o le moe, o le vaenga o le poto ma le ata mai o le atua, na ia tuina o le mea lofa i le tangata. Ina ia toe whafowina ai lona malosi. Toi whafowina ai ia lona iloa, ma ia toi fōfō ala mea ai, ma maua ai le whamalolonga i le taimi e tō whā, e tō whawha ai ma momoe ai. O le vaenga lea, o le malolonga po le moe, e sili o na tāua. Le fwela tautala iei le whata oto, tautala i le poto Solomona, e pei ona whaurutala i nai le whata oto le nei tōlu, o le usi tai, o le whatu utua, o le onsai a tō maisi a mio. A lefa mai i lo watali i e, a wane i te ese nei mea i uruma, i e tāwhi mau le poto, ma le mafau fau. E ta urole amatanga o le upu le mai lo watali i e. Ia, ona tātou loa lea, o le upu o le tamā i lana whanau, o le tamā i lona atali, o le sootanga wāwāla lata lea, e mua ona whaia i le atua, ia le wā o le tamā ma le whanau, po le tina ma le whanau, o i foi o lo o tawala mai ai, le sona mua le o langa o le tamititi i lona tuputupu ai, e a mata mai lona whale a onga o tutonu le ainga o le tamā ma le tina. Ai le alu atu le whale a onga, e le atu le whale o whaiwhi au, e mua lava o na whalongo,
i le leo le tamā. Lo wata li ie. Awane i tea ese nei mea i uruma. E ta awhi mau le poto ma le mafufau. Ta awhi mau le poto ma le mafufau. E whai e mea maola o lo wanganga, ma mea mātango fie i lo ua. E ala na ta awhi mau mea i lua. A wai ta ua tele le iloa o le poto ma le mafufau. E ta ua tele le o oina o tātou whanau, ina ia mawhai o na lātou iloa, le whaiva o mafufaunga. E itangata e mawhai o na lātou vaai atu i le whawhita uli. Ai leo tangata uma e mawhai o na lātou iloa, le fofo le whawhita uli. O ila, e mawai le mea lea e ta ua o le tangata mafaufau, ma le tangata poto, o le tangata ata mai, wa ave ia le tua le poto ma le iloa, e mawhai o ne ia iloa atu le fofo le whawhitauli. O ila le mo mai le mele whamai, o nao lo iai le ola o le anganga, the soul of a person, when a person knows how to articulate, know how to think, know how to reason, the consciousness of a person. And these are the gifts that's directly given from God. And no wonder why the Father and Solomon, the wisdom of Solomon, is now saying to his son and saying, son, you need to listen and listen attentively. You need to understand this. Once you have this knowledge of knowing how to think and knowing how to articulate, knowing how to solve problems, that is the wisdom from God. You need to hold on to that. Whailea ma mea mātango fie lo ua. E te le tangata e asoe o lato ua mene o meo o whidi auro. E mātango fie ia ma naia le mata. Ai me se fo ila e ala ona fili ona tautau le ua ona ole whapea e whaai loa tua i le lalulangi se mea lofa na mai stangata tā ua. Oa e whaai loa tuai le taunga tā ma le ananga tā ma le tā ua tele o le asoa. Ai le efe mais ia le poto Solomona o le asoa pito silin tā ua mamatango fie o le poto ma le mafaufau. O le iloa e tato whanau o na mafaufau ma le iloa le poto ma le atamai. O le asoa ma naia lea. E maia le tua e asoa ailo walo. E asoa ilo watali, e asoa ilo wafafine, e asoa so se me alu iai, e iloa ut umatu e tangata, o le tangata poto, o le tangata wa oina, o le tangata wa iai le mafufau, ina wa asoa ina lona ua, le asoa matango fie, o le poto ma le atamai o le tua, ma le mata e sau o le tua, wa ave iai. E le o tangata uma, e maua le asoa lea. La iti ana ilu ngā tangata. Once you have this gift from God, once you have this knowledge and this wisdom from God, make sure you hold on to it. Hold on to it. Never let go. Tāua foli mele mo tātou. Ar fesidi fo ilea. O fieni asoa o tātou whatawina e tātou whanau. Fieni asoa tau ngatawa e whatawina i la wo. Siri ale asoa lea. E le tau ngatawa. Ai siri atu na tāua. Pēwa ai le meo le value fo le tupe. Ai siri atu na tāua. Lusu tolu, ona e savali ai lea ma le saunga le mu i lo wala e le tu ia fo i lo vae. O le tāua o le savali le ala. Savali le ala sao, savali ma le poto, savali ma le loa, savali ma le mafufau. Te leo tātou whanau wa ese le awala o savali ai. Ia aile tio fo ina whanau pe a whaiva e atu o le awala fo ina nau sa vali el tamā, pe sa vali el tina, pe sa vali el anko ma le anti.
ia pe sa vale fo mal fai au le staimi alo inga lau tala le fai atu o le awala e sa vali ele tangata o le awala le na ua tui e le atua lona mafufau malona loto le poto ma le ata mai o le atua e nate I loa ele awala sao e sa vali e ona vai the ability of a person to know exactly which is the right path for him to walk. This is the ability given to him or her from God himself. Ele o tangata uma I loa le awar sao. Ai tasi fo ile awar sao, e tau atu le manuia. Na le tangata ufasino ia le tua. Mele alaina tu ia le vai o le tangata. O le savali le pungsa. Savali le awala ngawa. Savali le awala e le tatau on savali ai. Fau polusu fa. O lo iai fau fa pitoa mo tātou ne fiafi. A e ta oto e te le fefe. E te ta oto lava e malie fo I au moe. I la lea wa mai ele fe au ta ua. O le fesota inga, o le poto ma le mafufau, o le fesota inga, o le savali o vai, ma ngā luenga fa atino ina le malamalama, le ala wo o le teimi o le pō, a e ta oto e te moe fi le mu. A wae wa e moe manu sile fia, o lo pui oi a awanga le lei o le atua. Le fe mai ei, le salamo, fe mai o le atua e le tu le moe, e le moe lava. Salamo se lau sutasilo i ele upulea. E nate leo ia I tātou. A o alo e whaila whainga malolonga e leo ma pui I tātou e le tua. There is no other security. There is no other security better than that. When you fall asleep, you have no consciousness of what's going around you. Tātou te le loa le melo tupu le teimi tātou te momoe a whai te moe mai tō wha ua pei tātou o tangata woti. A o le tua e le tu le moe e le moe lava. Whai mai o leo ia Israelu e le tu le moe e le moe lava. Pui tātou 24/7. Aua e te matau le fefe whafuasei, ma le mālai o ea me o leanga, pēa o mai. Aua o le li e whai o ia mau whatu tuanga, na te leo foi lo vai ne I maua. Ia, aua tātou te fefe, mea lo tātou vai tu nei news. Pāpā mai o pomu ma me whapena, fefe lava, le tangata e le te tonu le atua. A oe mau mo tata keusiano, ma e o sila fia, le leonga le atua wa iai, le mafo faunga ma le sila fia, wa o ina e tātou matua, mo tātou loa a wala savali ai, e tau ai le whai o le whina ngalo le atua, e le tatau o na tātou popole vale. E le tatau o na tātou fefe vale. A wao I tātou te loa ai, wa lata mai le fio mai o le li. Ua I whai to toa le fio mai o le li. O sa ia. Wa umana mai e lo tātou li whaola. A whai e te vai ai. Te pena le le lo ainga. Te pena le le o tātou whanau. E leo toe mamau. Le a fio mai o le li. Ma le whai porusu fitu nai whao mai ai le tātou whai taunga le ne fiafi. Awane e whawhiti se me le lei I e o tatau I ai. Pe a ua e mawhai o na whai. E se le ata mai o Solomona. Ma le whatinonga o le nei whautuanga mānaia mo oe mau. I just like to read that from the English version. It reads, "Do not withhold good from those to whom it is due, when it is in your power to do it." Awate tu ua se mele lei e mawhaiona e whaia mo le wa tatau iai.
you know, it's just common sense. You know in your heart, you know that God has given you a very beautiful thought, an idea to do something good for another person. Go ahead and do it. If you have the power to do it. Na tele le stress o isi tangata. Ma tele me whemaua, tele whalavlavi, ma tele wale mawase me e tango au, ia tango lima iai, aile whemai, pe a whai e ma whai. Pe a whai e ngā whatia e lo malosi. Whai lea. Ai leo whaalonga tulawa e le se me whai se whalawa tamaiti. Walo le se me tutongi le pili, me tutongi le vai vela. Ai la ave umala whai whalavla, ai whawhawhea. Le whanau le se me ai ai. O le poto le nama le malama, lama le nama le ilo le nai whetutu na i ai muni ao. E le tau whama le whautotanga, e vatu e te oe le atua le me te taunu whai. Melena le tau ai le va ai a Solomona. O mau le iloa le nama le poto, e te iloa ina i mawhau le me taunu whai, ma le teimi e te taunu whai ai. O le poto le nama i le atua. O le poto le nama le ata mai, na liu tino tangata ela i Yesu Keriso. Na maliu, ma toi tū manu malo, e ala i lona soifu mai, o lai oe ma o lai a, o le ata mai le nao le atua. Whaata mai nai i tātou uma. Nei e o le whaavavau lava. Amen. Ila
Ia le whae wina le tātou sauninga i le nei Afiafi. Ia vele nei teimi e mo le toela o whawhata i tele i sunga i toina. Ma se foi ia si o mātou tamato ina ia Israelu ma le whaletua. Ia e tusa ma le nei amanoa o tuina mai. Ia e whātino inai ia le Tapuaiga i le nei aso. Ia e vefoli nei teimi e o wholo whātua i foi nei o mātou ainga. Tamai a tāwita ansone ma le ainga uso matou whawhine. Ia me se foi nei o mātou ainga malawa. Ia o loi Samoa au se tālia. Ia masose atunu ala lalangi. Ia me se asi o mātou ainga lotu i Pouesi e whakasai Magele Sasa'e. E tamato ina, me se foi lato uma, whaifi au mao, fionga ti akono. Ia whawhtai mo le Tapuaiga. Ia tu maurunga le vi inga o le tua. Ia whawhtai foi lausunga i le lipule. Ia ma le mamalu le whakasa TV. Ia whapea foi ia le siamato foi media team. Le fionga ia le malu wa persunga ia peni. Ia ma siwila ma ilato uma sa ngā lulue. Ia awale nei whamoe. Ia whamanuia ma ia sanga whateleina pele vi inga o le atua. O le atatou whai u le talo. Tu mao tu lau fio tama le vi inga o le whamanu wa le whanetanga. A mese ai o le nei whamoe. O le amatou o atu foi e whaise malolonga le nei pō. Ia malutia le soifua lau whanau. Ala manuia ma le file mua lau fio le tua le mātou tama. Le lofa sisi le eso Yesu ke bisolo mātou li ima le mātou whaola. Ma futa ina pe mātou lo lava ngang pa ia. Nei e whavavau lava. Amen.